choningrilo je ilitum shanti, peace maintain ji aphan si kado choningrilo lapen nanglitum kacherap lapen kachetoji aphan ta choningrilo. Diphu ফালৰ পৰা, আমাৰ পাব্লিকৰ ফালৰ পৰাতো কৈছিলোঁ অলৰেডি, তথাপি আমি আকৌ কৈছোঁ, ট্ৰেডিং লাইচেঞ্চ যদি তেওঁ ট্ৰেডাৰ হয়, trading licence cancel কৰিব লাগে, তেওঁৰ লেণ্ড পাট্টা কেঞ্চেল কৰিব লাগে, তেওঁৰ নাম ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা উঠাই দিব লাগে, কেঞ্চেল কৰিব লাগে। DOP-ৰ একদম তলতে আছে। আৰু যিজনক ভিক্টিমক গভৰ্ণমেণ্টে ট্ৰিটমেণ্ট যিমান কষ্ট আছে সেইটো বিয়াৰ কৰিব লাগে। Diphu outpost arum amatsi labangso lapuson asai langno cheplanglo lasi. La outpost atum ta ladak isi a-responsibility do athema alangtum arum amat tebokhet. A kilometer, kilometer ke helo kali lasi kopisi pupo nangne la sir tha. Kalanglo ladak DOP dolo, ladak adung hok si dolo. Koson pen koson lone alanglitum ta thekdun longledet tahai lo. Ba mame sitame mamen pen lason klemji mene puta pintedet tahai lo mene. Point sitame ilitum ahok ahin pen ke administration ahin strongly action. Choro. আমি পিচটো মেইনটেইন কৰিব লাগে। আমাৰ, we assure you, we will maintain peace from our side. আপোনালোকে পিচটো মেইনটেইন কৰিব লাগে। আমি আকৌ তেতিয়া বেছি জমা হৈ থাকিলে আকৌ টেনশ্যন হৈ যাব। দেই। Secretary sir, nangliphan karju kangtung nalo. Karbi Anglong alongri ladak ke non first incident kali. Karbi akhei atum Karbi Anglong along masi methang lapuson kaiketa areng ahu ke senang kopisi pupo nangne laso pini incident. Laso ahormu lake pini det kalilo, nanglitum rat thekphronglo. Oh. Oh. Lake rat thekphronglo, lake pini det ilitum akachinghon leader lo. PDC ke alangli Kongkat Teron ke aphan alangli lason ta keklem ta dolo. Dak padom thor ketheng padom thor dolo. Lasi nelitum puji pu abangke, ladak abangke Miya syndicate do. Diphu Lang-ok bojar along ke Miya syndicate do. Cancel nangpo lake. Oh, laso, immediate lo lake. Oh, laso Miya syndicate abangke ilitum pa-cancel vek nangpo pusi neli ahin pen ke, KSA ahin pen ke choningrilo. Lapen isi choningridun kangtung lapulo. La komane kechokche ajoine, komane community aphan, khei aphan target nangne pusi neli ahin pen choningrilo. Choro lake. Thak bang thupo nanglelo. আজি ডিফু টাউনৰ মাজ মজিয়াতে এৰাউণ্ড 7:45 অপ্ৰীতিকৰ ঘটনা ঘটি হৈছে। এইটো আমি strongly district administration তৰফৰ পৰা আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আৰু আনআইডেণ্টিফাইড এজন মানুহ আহি পেলাই এজন আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন এটা হেৰি এজন ল'ৰাক মানে আঘাত কৰিছে, দাৰে আঘাত কৰিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ ইতিমধ্যে। কিন্তু এতিয়াও মানে কালপ্ৰিটজন এতিয়া পলাতক অৱস্থাত। অলৰেডি আমাৰ superintendent of police Karbi Anglong তেখেতক অৰ্ডাৰ দিছোঁ যে ইমিডিয়েটলি কালপ্ৰিটজনক এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু এজ পাৰ ল তেখেতক মানে আমি একশ্যন ল'ম বুলিকে আমি অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিলোঁ। যিটো পৰিস্থিতি, এইটো কি আপুনি ক'ব? আৰু at the same time, বৰ্তমান যি পৰিস্থিতি ডিফু টাউনত চলি আছে, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখক আৰু আপোনালোকক এচুৰেঞ্চ দিছোঁ যে আমি কালপ্ৰিটজনক বিচাৰি উলিয়াম আৰু আমি শীঘ্ৰেই তেখেতক মানে আইনভাৱে যিখিনি একশ্যন ল'ব লাগে আমি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হ'ব। Thank you. Lake hai pane son alam karju kangtung nalo, ilitum Karbi Anglong along ke ajat at akis kachesong sitame laso dak dak si ame akar thipik sitame laso apotsi bang akhei atum elang rop dokok ma laso thang nangli kopisi pupo akhei. Kali, lason elang rop pu kali non mat ke. Okay. Itum an nanglang rop pu kali. Athe ilitum ta kenangsot pute ilitum ta chedan un thek. Laso ajakong ilitum nangto. Lasi ilitum ta nanglang rop pu bai kali. Isi ilitum abang ahok do he. La upu tamne isi he di. La follow up abang asap to do do he. La ne chon. Lasi sitame laso case along ba ilitum follow up pamelo nang pusi neli ahin pen, Karbi anuttin Karbi ata neli ahin pen chedondun. Nanglitum case pen kopi initiative si dengdi? Nelitum ahin pen ke indefinite declare lo. Indefinite Diphu bon nelitum declare lo. Laso ateng pensi hala officially laso ahut pensi hala cancellation of trading license and all, everything will be done up and plus la culprit aphan abangke arrest vekpo pusi nelitum non DC madam athengno ta nelitum ahin pen choningri dunlo, SP in charge aphan ta nelitum ahin pen choningri dunlo. Culprit aphan neplongle tik si indefinite bond pulo dak. Lason pu non mat lapu kali lang. Nelitum latum prapjin pen neplong pusi ning chethe. Choro lo ke. Okay. Lalo, dak Diphu arong si. Lasi, ajalo, terutama me, nelitum pamet, Diphu Bazar Committee pamet, Diphu thanlong lo. Lasi, penap penap man, coba yang ke la, lang-ok ahithi an mani, indefinite bond lo, lapen nelitum pamet taxation lo, atum mane chingki lo. Dak kedo an ami atum aphan an abang ke, nelitum license abang ke, non abang than lap lo. Straightforward alam, kaprek alam, thang ya be, pen sitame ingkir, kangkir ahut sitame, Karbi atum, komat atum si ladak, lang-ok chojor ni ma laso abang ke chojor, la abang ke, nelitum rat tang si, kono be. He, angtan kaprek abang, so mana we, atum mana pajor lo. Ladak Sixth Schedule alongri along ke lake non-tribal atum ke trading license kelongji aron ave. Lasi alanglitum legally alanglitum en pen lapen ajahak atum abang ke trading license ave si keklem bom ajoine si lason incident ma pisi puji lasi. Abimar ke thepiklo. Lahai abimar abang ke chethan yo ding pik. Ta short form, shortly pulo pulang te lalo. Karbi atum ta la behak klem ang masa o, aning chepaningding keklem ang, aning kehang labang ta doning ang non jasemet pen. Non ilitum, non la angtan pen. Lahai mi atum nangplengset, Diphu along nangplengset abang ke thang padali. Ilitum adim aklong kechar apot. Kudam para alam di non dak het pen tebok het malo. Karbi atum amethang alongle masi lahai atum aphan lease kechupisi ningkan 50, ningkan 90 years an lease kipi. Komat atumlo chokche, methang amonit atum si chokche. Lasi alangli non hala atum aphan chot kali. Emethang amonit atum aphan non kechibisar nangkok. Lasi nelitum ke penap amatsi direct nelitum ke action lo. Komat ma Karbi atum dak longle kepek, la dak kepado atum pek atum aphan chiplung nangpo, chiplung ple pulote alanglitum aphan seme nelitum ke dai nangkok. Festival ahut dak Diphu lang-ok ahithi along nelitum KSA Diphu Regional Committee along klembangphu Sukursing Enghi aphan pini ladak amia si tengkheng dutsi alangliphan areng hui pasolo lapen lupak pen chorbakbak detlo. Lasi halabangso akethenei, kechokchenei angdeng along kele ahut nelitum lo charli asong pen, pen demand lo, nelitum la lang-ok ahithi abang ke nelitum pangku longlelo pulo. Laso atengsi Diphu Bazar Committee atum sitame nangchekroidunlo, lapen la non la anchot kalisi nelitum non masi nelitum chingki damphitpo. La license do-an ave an ke nelitum pangthan labi aphansi nelitum non, nelitum non kengkam chejorpo. Lasi la anchot kali, nelitum keklem ning dopiklang, lahai amia atum nangplengset Diphu along halabang ta phere meme. Nelitum batai batai lo kechiningri, batai batai lo kepu. Alanglitum aphan adim aklong pekri, angtan pen kevang atum aphan. Sitame adim aklong kepek atum ta dokok. Lasi alanglitum aphan puthot chiningri kangtung. Non kesung apor ke pangchenglo. Labangso apot munthi thekthelang pulote ilitum mo chikirla thekthedetji. Lasi kiningje thang alam avelo, nelitum ke indefinite ke la, lang-ok ahithi abang ke kangkirlo. Sitame Arleng atum la ok chojor atum do, alanglitum aphan abang ke, nelitum abang ke thang ke karangkha ave, alanglitum abang ke, alanglitum thang business abang pasuli bomnang. Oi, dah, oi. আজি আমি ভাবিব নোৱাৰা ঘটনাটো ইয়াতে ঘটি গ'ল। আমি নিজেও ভাবিব পৰা নাই যে ইয়াতে এনেকুৱা হ'ব বুলি। এই গতিকে আমি ইয়াত যিটো ঘটনা হৈছে, সেইটো ঘটনাৰ হোৱাৰ কাৰণেতো আমি ইয়াতে এই যিজন মানুহে, এই যিজন শুকুৰ সিঙক যে দাৰ পৰা কাটিছে, তেখেতক এৰেষ্ট নকৰালৈকে আমি ইয়াত মাছ বজাৰটো, কি বজাৰ কমিটি হৈ ইনডিফিনিট বন্ধ দিছোঁ। আৰু ইয়াত কেইটামান দোকান খোলা থাকিব। আজি যিকেইজন মানে আমাৰ কাৰ্বি দোকানবিলাক আছে, তেওঁলোকক আমি কিবা খুলিব দিছোঁ। বাকী মিয়া বেপাৰীবিলাক খোলা নহ'ব। আৰু তেওঁলোকে নিজে ধৰি লৈ আনিব লাগিব। তেওঁলোকে জানে যিজন মিয়াই দাৰ পৰা কাটিছে, সেই কাটাৰ মানুহজন, সেই বেপাৰীবিলাক জানে, কিন্তু আজি কোৱা নাই সিহঁতে। একজনৰ মাছ বেপাৰীৰ মুখৰ পৰা ওলা নাই। নামটো কোৱা নাই। নামো কোৱা নাই। এতিয়া ইয়াত পুলিচবিলাকে ইনিচিয়েটিভ লৈ আছে, ল' এণ্ড অৰ্ডাৰবিলাক। আজি ইহঁতে এতিয়া পাণবাৰীতে আছে বোলে তাৰ ঘৰ, গোটেই ফেমিলি, গোটেই পুলিচবিলাক, প্ৰশাসনবিলাক তাতে গ'ল। তেওঁলোকে আমি আজি ৰাতিৰ ভিতৰতে এৰেষ্ট কৰিম বুলি কৈছে। যদি এৰেষ্ট নকৰে, তেতিয়াহ'লে মাছ বজাৰটো তেওঁলোকৰ কাৰণেতো একদম মানে ইনডিফিনিট বন্ধ। আৰু তেখেতৰ মানে যিজন মানে কিবা হৈছে, এই কি কয় এইটো আপোনাৰ, শুকুৰ। তেখেত শুকুৰ তেৰাং। দি তেৰাং বল। তেখেতৰ কাৰণে গোটেই মানে যিমানখিনি কিবা হৈছে, ঔষধ পাতিৰ পৰা কিবা আৰম্ভ কৰি কম্পেনচেশ্যন এটাতো দিব লাগিব। তাত কেনেকুৱা অৱস্থা এতিয়া? একদম পুৰা ক্ৰিটিকেলত আছে এতিয়া বৰ্তমান, চিৰিয়াছত আছে। ক'ত মাৰিছে? মূৰত? মূৰত মাৰিছে আৰু এনেকুৱা মাৰিছে য'তে ত'তে, আমি শ্বল্ডাৰত মাৰিছে, ক'ৰবাত মাৰিছে, তেনেকুৱা আমি দেখা নাই, কাৰণ মই গাঁৱৰ পৰা আহি এইফালে গুচি আহিলোঁ। এই গতিকে প্ৰশাসনবিলাক মানে তেখেতক, মানে যিজন মানে দুষ্কৃতিকাৰী, তেখেতক এৰেষ্ট নকৰালৈকে আমি ইয়াতো মাছ বজাৰটো তেওঁৰ নামটো পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। নাম পোৱা নাই। নাম পোৱা নাই। আৰু ঘটনাটো কেনেকৈ হৈছে আপুনি গম পায় নেকি? হা? ঘটনাটো কিহৰ কাৰণে হ'ল ঘটনা? সেইটো নাই, সেইটোতো এতিয়া মাছ কিনিবহে আহিছে। যিজন কিবা শুকুৰ সিং, এই শুকুৰ সিংটো মাছ কিনিব আহিছে বোলে। এই মাছ কিনাৰ সময়ত কি, কিবা এটা লাগিছে কিবা এটা হৈছে নেকি, আমি, দাম দৰৰ কথাও হ'ব পাৰে, কিন্তু আমি এইটো গম পোৱা নাই। গম পোৱা নাই। সেই গতিকে আৰু অহাকালি এদিনটো আমি কিবা বন্ধ, মানে, ডিফু বজাৰটো বন্ধ হ'ব। মাছ বজাৰটো কিন্তু তে কিবা যিজন দুষ্কৃতিকাৰী এৰেষ্ট নকৰালৈকে আমি ইনডিফিনিট বন্ধ থাকিব এইটো। গোটেই বজাৰটো বন্ধ থাকিব নেকি? অ, অহাকালি গোটেই বজাৰ বন্ধ থাকিব। তাত কোনো দোকান খোলা? অ, নাই, নাই, নহ'ব। কোনো দোকান খোলা নহ'ব। গাড়ী ঘোঁৰা? অ, গাড়ী ঘোঁৰা চলিব, মেডিকেল, ফাৰ্মাচী খুলিব। কিন্তু মাছৰ বজাৰটো ইনডিফিনিট থাকিব? অ, মাছৰ বজাৰটো এই কিবা, মই যিজন মানে দুষ্কৃতিকাৰী এৰেষ্ট নকৰালৈকেতো উপায় নাই আৰু এইটো খোলা নহ'ব আৰু। এনেকুৱাই থাকিব আমাৰ বজাৰ কমিটিৰ ফালৰ পৰা। বন্ধ থাকিব আৰু। হা? মুছলিম বেপাৰীৰ কাৰণে বন্ধ। অ, মুছলিম বেপাৰী বিলাকৰ কাৰণে বন্ধ থাকিব আৰু। বজাৰ বন্ধ এদিনীয়া নে? মাৰ্কেট বন্ধ হ'ব আৰু, অহাকালি মাৰ্কেট বন্ধ এদিনটো আমি হ'ব, পুৰা মানে বন্ধ হিচাপে ঘোষণা কৰিলো। আমি এই KSA president আছে, KSA প্ৰেচিডেণ্টৰ লগত আলোচনা কৰিলো। ইনডিফিনিট, ইনডিফিনিট লো। ইনডিফিনিট মাছ। মাছৰ কিবা দোকানবিলাকতো ইনডিফিনিট। মেডিকেল চব অপেন হ'ব, মেডিকেল চব কিবা অপেন হ'ব, মানে আৰু। বাকী চব ঠিকে আছে। ধন্যবাদ। ঠিক আছে। Karbi pro thuni lole tu. কোনে লৈছে? Ako lobi. কোনে লৈছে? Ako lobi. Ako lobi. Murgi logo ase. Logo, logo itu. Olokai. Karbi pen asa. Dina. President nangtum jo lapu. To. Choklo di. Ning duklo, ilitum emena alongri alongsi emena akhei ereng keso nang abangke. Pini ason neli mena dak bojar committee a president dokok adimsi bang aso ili Karbi aphan kethengpo abangke. Nening dukpiklo, lasi labangso aputhak apot abangke neli ahin pen abangke pinremlo, la-anta kalilang, halabangso amonit, la keklemvek, ketheng kechokvek amonit aphan abangke pini penap angbong la law and order atum same nangnepivek nangpo, lapen thu labangso amonit aphan kapanep longvekji abangke nelitum bojar committee lapen KSA ro an lone do sita Inglongpho KSA along kedover amonit si areng si keso apot la Inglongpho KSA atum pen chelangsi penap pen sitame nelitum la lang-ok abojar abangke indefinite si kebonpo. Lapen thu nelitum isi decision che-enlo, penap arnisi abangke Diphu market abangke bondho si bipo nelitum. Lapen non abangke amonit ta critical asonsi dopo, Sukur Singh aphan ta nelitum ta thekdam longledetlang. Lasi hala Sukur Singh aphan sitame labangso amei amatsi keso ta chelangvek nangpo. Lapen thu labangso amei aphan kapachelang abangke la amei a-ok, kapachenep abangke la amei a-ok abepari atum si chini, konatsi kedo ma, konat pensi kevang ma, lasi halabangso amei aphan apachenep abangke la ok abepari atum aphansi nelitum bojar committee lapen KSA hoi ke nelitum pressure pipo labangke. Jongsi laso pressure pi pen jongsi alangtum nangkroikredet pulo tangte alangtum abangke akai isi abangke dak ke bojar pini ha bepar nangchoklemjipo abangke nangpachoklem longlelo ladak abangke. Lasi nang neli pini la nanglitum media hoi abangke pen ke Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi akhei atum aphan sitame la amei apo akhei aphan abangke kachere abangke kenangsot lapen latum konat kopima keklem hala abangke ilitum ta kelangdun chari kenangsot. Athe alangtum abangke akhei ta the tan, lasi halabangso apot latum ke atok ano ta nanglurare, ajat abeha bepar ta klem, lasi halaso abangke ilitum ta non kopisi alangtum nangkeklem kedam halabang ta ilitum langdun chari nangpo. Lasi nelitum non abangke nelitum bojar committee pen, penap pen bang akangkir do, halaso kangkir along abangke KSA atum ta nangcherapdun nangpo, lapen belek belek a-Karbi asong atum do-an sitame nangcherap nangchetodun nangpo. Lasi lapen thu labangso parok aso aphan, aso amei aso aphan, so kengsang aso aphan kenep longji aphan abangke nelitum pen danglok angton organization do-an sitame lapen thu kenangsot la Inglongpho KSA atum sitame nangcherapdunpo, anpen alangtum along sitame nelitum bojar committee hoi pen sitame nelitum ta cherapdun pakapo pusi nelitum ning chepatheponlo kenep longji aphan. Diphu President.